President William Ruto nĩwathana kana nthĩnĩ wa myaka 15 yũkĩte, silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩminĩte isaki kaũndĩnĩ ya Ilovi kwĩsĩla wakinĩ wa nyũmba sya thooa wa nthĩ kwa ene nthĩ. Aineena kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩsionĩ kya Pipeline Embakasi ya ĩtheo kaũndĩnĩ ya Ilovi, President Ruto nũmbũlile kana kĩeleelo kyake nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwaĩlya mwonekano wa mũsyĩ wa Ilovi, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya kũete mawalyũku manene mathayũnĩ ma Akenya. Mwaka mweũ na maũvoo. Hoye! Mnasema tuendelee ama tusiendelee bwana? Akomanĩte na ekali ma Pipeline Embakasi ya ĩtheo kaũndĩnĩ ya Ilovi ĩtina wa kũthaithĩla kanisanĩ wa AIC Pipeline, President William Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa walany'o wa waki wa nyũmba sya thooa wĩ nthĩ, kĩndũ kĩla wawetaa ta kĩkũmina isaki kaũndĩnĩ ya Ilovi. We cannot transform Kenya unless we begin with the transformation of the city of Nairobi. Na ndio sababu hiyo hapa Nairobi tutajenga affordable housing. Leo katika city ya Nairobi tunajenga manyumba 169,000 ya watu wa Nairobi City. Na mimi nataka niwaeleze wa Nairobi, ile slum ziko hapa Nairobi, ndani ya miaka 15 tutakuwa tumemalizana na slums. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na choo, iko na maji, iko na kila kitu. That is how we are going to change Nairobi. Nimewaambia tunajenga nyumba 169. Ukienda hapa Mukuru utaona, ukienda kule Eastleigh utaona, ukienda hapa Makadara utaona, ukiona pale Kibera utaona. Dunia hii inabadilika before our own eyes. And my intention is to get rid of slums in this city. President Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nene yĩ mwamba na silikalĩ ya kaũntĩ Ilovi nĩsyĩkwĩthĩwa iyumya ilovia ila sikwĩthĩwa itũmĩka kũthesya isio kĩvathũkany'o na ila syĩ na kĩko kaũndĩnĩ ĩno ya Ilovi kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mũsyĩ wa Ilovi nĩwathea. Nimeketi chini na MCAs, nimeketi chini na wabunge wa Nairobi, na tumekubaliana mimi nitoe pesa ya national government, tuongeze ya county government, tuondoe takataka katika mji wa Nairobi, tusafishe mji wa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, hiyo kazi inaanza tarehe 1 mwezi wa 4. Tutaanza kuondoa takataka katika mji wa Nairobi. We want to make Nairobi clean and we want to make Nairobi a city that befits to be the capital city of the Republic of Kenya. President Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana vena vata ndongoi kaũntĩnĩ ya Ilovi kũka vamwe na kũthũkũma ene nthĩ me mwamba, ayumbũla kana kyalo kyake kya kũkwatany'a Akenya kĩambĩĩa kaũntĩnĩ ya Ilovi. Nairobi hii ni cosmopolitan city, mahali Wakenya kutoka jamii zote wanaishi, na hiyo siasa ya kuunganisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie Nairobi, asanteni sana kwa kukubali tuunganishe Nairobi yetu hii iwe ndio kielelezo ya umoja wa taifa letu la Kenya. Ndio nimekubaliana tumetengeneza serikali ya broad-based government, ile ya kuunganisha jamii zote, ya kuleta watu wote wa Kenya pamoja kutoka sehemu zote za Kenya. Wangapi wanakubaliana tuungane jameni? Nauliza Nairobi, tuungane ama tutengane? Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma Ilovi nĩ ta Mwaka